Thale ya. Khulumkha bubagra. Thani sengkrak no yang thani. Dakon. Senapati, nono bubagra kok kwcharo. Ano kede? Ini. Ini. Tam rene rang ba. Sidang sami ya ba. Ah, ini. Ini. Khulumkha bubagra. Au. Twi phaikha bubagra, sengkrak no. Au, au. Au, sengkrak nini sajwkno sena phwrwngmani, ostro phwrwngmani bahai? Phwrwnglainai sini ama kho tabuk. Jotono rwngbai kha ta. To akon hinkhe tabuk jani jani nogo patok bai sidi. Chasmai chalani bagwi. Au bubagra hinkhe. To akon. Khulumkha bubagra. To, to. To khe nai khe nai borok ni sasa. Kanchanmala kaimani jora, Kanchanmala su. He, chao, chao, chao. Kanin klai kha bela khe ba. Chakha, chakha, chakha. Hey, Kanchanmala ma sura dano twi phaile yango. Bala twi nang na do. Ha, Kanchanmala ma sura dano, ha, kani de kha do. Hey, to. Hey, chwla no kani thang kha. Chwla no Kanchanmala su, su, su. Kam kolong khe tongma jimra su, su. Da to dong kha, asuk, asuk. Tora dang na su. Media bo. Kanchanmala bai Sunadon ni. Su, mantra Kanchanmala Sunadon ni biya, su. Norok ba kam kwrwng khe ma tongnai bwle. Hikle klai kha nani yang nai baji. Nukha bwla. He, omo thamai di kaibe khe do do. Ani. Soro tikhai ro siri osai rok no do. Satung no tubai mani bo. Kanchanmala. Ah. Emang rok sini utung siro. Tongthokmani akon. Eto din pore sino phai khe ba. Ang si kisa sa samai rok ma sa. Tamo tini le akni bwkha tongthokjak se. Obo Kanchanmala rok bai bo cha samai rok chaini ma kheno. Au, ang na. Hai, monai oro Kanchanmala bagwi sobai se. Tara miya ba ang Kanchanmala kaijak mani. Kaijak kha norok? Ni ta. Au, nok thangni rok. Nok thangni norok. Au, khibna nangya, oborok khibna nangya, ang nok thangni norok. Achuk tonglai. O se kaisana se. Karena ang ek jero udah se. Thasio. Ya, tos man mane. Satta bol thasio ang liyo. Ya. Bono. O, chiko jano te. Nai kama se. Bo. Anu mane se kaisa siro. Maliya. Maliya. Ani mwnai no tabuk. Choba rok se twlangwi nai. Buthar se maro nai. Man man nai ka. Au khulumkha bubagra. Au sengkrak. Tamni bagwi phaima khlai ka se tai. O ang de. Ani mwnai masa sengkrak, ani sile tiu sengkrak tongo bok. Ang boi bulai ma se pukhri rok khlai si ma phai tang. Ge bono twi phainai tang go. Au hai khe baktora nang bwle. Ge twi phainai de tabuk. Do twi phai ja kon naya nang bo. Au, au. Ge tang thang twi phai ang. Do akon akon. Choba bono belai khe kajo nangnai. Do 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 do. Abono. Au. Tale bubagra no sai phai ba. Tan monai nai man chau ta. Kanchanmala no bosi nai tongnai ne. Tabuk khe bono. O chobo twlangwi nai bono sikam lama tongnai nai bono. Tang sikam bono. Bono buthai nai. Kanchanmala no. Kanchanmala da. Uff, asuk babi khong ya ta, asuk babi khong ya. Ma thanai jongka.